بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, on va voir ensemble le sujet qui a été proposé في le concours de doctorat, spécialité automatique et robotique. L'épreuve, c'est traitement de signal et robotique de l'université de Guelma l'année 2023. On va commencer par l'exercice numéro 1 sur 10 points. Vous avez un filtre analogique qui présente une fonction de transfert exprimée par H2P qui est égale 1 sur P au carré plus 3P plus 2. La première question, on vous demande de calculer les pôles de H2P. Est-ce que le filtre est stable? Pour le calcul de pôle, vous commencez par calculer delta. Donc, vous mettez P carré plus 3P plus 2 égale à 0. On va calculer delta qui est égal B carré, donc c'est 3 au carré, c'est 9, moins 4AB, donc 9 moins 8, c'est 1. Delta égale à 1, donc on va chercher les pôles P1, donc c'est moins B, c'est moins 3. Moins la racine de delta, c'est moins 1, donc moins 3 moins 1, c'est moins 3, sur 2A, 2A égale à 1, donc sur 2. Donc ça sera moins 1, moins 3, c'est moins 4, sur 2, c'est moins 2. D'accord? Le pôle numéro 1, c'est moins 2. Le pôle 2, vous avez moins 3 plus 1 sur 2. Donc, ça sera 1 moins 3, c'est moins 2. Sur 2, c'est moins 1. Donc, عندكم moins 3 وعندكم moins 4 sur 2, c'est 2. وعندكم 1. D'accord? Un demi عندكم. Moi, je sais pas. Donc, عندكم le pôle الأول هو عندي moins 3, moins 1 sur 2. Donc, moins 4 sur 2, c'est moins 2. C'est bon, تفهمنا؟ Le pôle الأول هو moins 2. Deuxième pôle عندي moins 3 plus 1 donc, sur 2. Donc, 1 moins 3, c'est moins 2 sur 2, c'est moins 1. Donc, عندكم moins 2 et moins 1. Le filtre est-il stable? لازم يكونوا les pôles في la partie, donc le module de chaque واحد حيكون inférieur à 1. حيكون tout simplement في la partie négative. وهنا les deux pôles sont في la partie négative, donc notre filtre, c'est un filtre stable. Calculer la réponse impulsionnelle du filtre, c'est très simple. Troisièmement, calculer la fonction de transfert du filtre numérique correspondant H2Z par la méthode de l'invariance impulsionnelle. Donc, je vais proposer la solution. D'accord, c'est pour ça que نعدي عليهم rapidement. باش نخلي la solution détaillée راح نحطها في la prochaine vidéo إن شاء الله. Deuxième partie de l'exercice, on désire synthétiser un filtre rive passe bande à phase linéaire qui répond aux contraintes en fréquence décrit dans la figure suivante. Vous avez le module de H2N pour la valeur 0, c'est 0. Donc, 1, 0, 2, 0, moins 1, 0, moins 2, 0. عندك 3, c'est 1, 4, 1, 5, 1. و le reste, 6, 7, 0, ainsi de suite. Donc, vous avez 16 points. Donc, grand N égale à 16. عندنا la réponse en fréquence est donnée par H de N égale le module de H de N par exponentielle G phi de N avec phi de N égale à moins pi multiplié par grand N moins 1 par petit n sur grand N. On vous demande de déterminer la réponse impulsionnelle H2K du filtre RIF à l'aide de la transformée de Fourier inverse, sachant que K doit être compris entre 0 et grand N moins 1. Troisième partie, on vous demande de déterminer la transformée en Z et la région de convergence du signal X de K, sachant que X de K égale 1 plus K au carré multiplié par U de K. كملنا من ال traitement de signal نعديو l'exercice تاع ال robotique parce que ال module هذا l'examen هذا فيه deux parties, l'exercice 1 فيه traitement de signal robotique, donc exercice 1 على traitement de signal sur 10 points و l'exercice numéro 2 على ال robotique فيه 10 points. و l'exercice تاع traitement de signal il est très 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 simple, d'accord? Donc اسهل منه ما كانش. J'ai fait des exercices pareils في la chaîne, donc consultez les playlists اللي فيهم la partie filtrage على les filtres RIF و RI في la chaîne. La figure numéro 2, l'exercice numéro 2 sur 10 points, vous avez dans la figure 50 représente le robot manipulateur Stäubli RX 90 de 16 degrés de liberté, 6 DDL. Ce robot est composé d'un porteur de type 3R et Un poignet de type sphérique R, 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 3 R toujours, trois axes concurrents équivalents à une rotule. On vous demande de désigner les repères sur le schéma cinématique du robot. Donc, هاو عندكم déjà محطوهم ال X وال Y وال Z pour chaque واحد. Donc, فيه هو واش فيه un porteur de type 3R et un poignet de type sphérique de type 3R. D'accord? Donc, dessiner les repères sur le schéma cinématique du robot. Deuxièmement, dresser la table des paramètres. Denavit Hartenberg modifié. Donc, عندك G varie من 1, 2, 3, 4, 5 et 6 avec alpha G, alpha G, alpha G, A, AG, alpha, D ou θ ou R. Écrire les matrices homogènes élémentaires. D'accord? On vous donne la matrice de transformation homogène définissant le repère RL dans le repère RG-1 par la matrice suivante. Donc, vous avez C θ 1 moins C, moins 8, moins... والله ماهوش شوية lisible. La qualité تاع اللي مسكاني بها الدوكيومون شوية ماهيش مليحة. D'accord? Essayez de consulter le sujet تلقاوه normalement في السيت سهلة. Même في السيت سهلة c'est ماهوش bien. حاولوا لكن تحطوا في السوجي بكاليتي احسن، حاولوا تبعتوه لي باش نقدر ندير لا سوليسيون تاعو تكون ليزيبل، باسكو لهنا ميم انا ماهوش ليزيبل مليح. داكور، ليسونسيال ما يهمناش في لا ماتريس، ليسونسيال هو لي تيب دو كيستيون وتعلموا تميتريزيو لو طون اللي راح تحلوا فيه السوجي ولي تيب دو ريبونس ولا لي كيستيون اللي راح يقدروا يطيحوا في لو موديل، c'est-à-dire القالب اللي يقدر يجيو فيه لي كيستيون هذا. La question numéro 4, expliquer les différentes démarches sans calcul à appliquer pour déterminer le modèle géométrique inverse par l'utilisation du modèle paper. Cinquièmement, le mouvement du robot manipulateur entre une configuration initiale et une configuration finale est décrit par le trajectoire polynomial de degré 5, 5, 5 suivant Q de t est égal Q1 plus A0, A1, T plus A2, T au carré, A3, T3, A4, T4, A5, T5 par Q5 moins QL. Avec les conditions limites Q de 0 égale Q final égale Q point de 0 et Q de point de 0 égale. On vous demande de déterminer l'expression de K du Q de T et aussi les vitesses et les accélérations maximales du robot manipulateur. On va s'arrêter ici aujourd'hui. Je vais proposer, Inch'Allah, la partie تاع traitement de signal. La partie هذه لكن طحت في sujet de qualité أحسن على les valeurs هذم parce que ماهمش lisibles. Je vais mettre la solution. Merci beaucoup et à la prochaine.